Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya akan berbagi tentang yaitu manfaat dari daun ini. Nah, ini adalah daun salam. Apa saja manfaatnya? Nah, jadi sebelum lanjut, bagi kalian yang hadir di sini dan juga belum tekan tombol subscribe, bisa tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga telah berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut. Nah, di sini jadi apa saja manfaatnya? Yaitu dapat mengobati batuk, flu, menghilangkan stres, dan juga sekaligus memutihkan gigi. Nah, jadi ini daun salam ya. Nah, memiliki aroma yang sangat wangi. Nah, untuk daun salam ini kalian bisa mengeringkannya terlebih dahulu, akan tetapi jangan terlalu kering ya. Nah, jadi seperti ini, keringnya tidak terlalu kering juga. Nah, cukup diambil 7-10 lembar. Setelah itu kalian ini merebusnya ya. Nah, sebelum merebusnya lebih baik dicuci terlebih dahulu. Nah, kita masuk langkah proses selanjutnya, yaitu seperti biasa proses perebusan. Baiklah, saya akan melakukan proses perebusan, yaitu daun salam tersebut diremas-remas terlebih dahulu ya. Nah, untuk kalian menyediakan 2 gelas air direbus hingga menjadi 1 gelas. Nah, sebelum merebusnya jangan lupa kalian mencucinya terlebih dahulu. Nah, hasilnya seperti ini ya, daun salam yang telah saya rebus dan hasilnya seperti ini. Nah, ini menjadi 1 gelas. Nah, untuk kalian ini diamkan terlebih dahulu hingga hangat ya. Nah, setelah itu kalian ini bisa langsung menyeduhnya. Untuk yang ingin mengobati batuk dan juga flu, yaitu diminum 3 kali dalam sehari. Dan untuk yang ingin menghilangkan stres, yaitu diminum 2 kali dalam sehari selesai makan. Dan yang ingin memutihkan gigi diminum yaitu 3 kali dalam sehari. Nah, bagi yang ingin memutihkan gigi selain meminum air rebusannya ini, nah untuk kalian ini bisa yaitu menjaga kesehatan gigi, yaitu menyikat gigi selesai makan minimalnya 3 kali dalam sehari. Nah, bagi yang ingin menghilangkan stres, nah ini karena memiliki aromaterapi yang sangat baik yang keluar dari daun salam ya. Nah, jadi sangat baik untuk mengembalikan mood Anda. Nah, bagi penderita batuk dan juga flu, segera hindari makanan dan minuman yang dapat menyebabkan flu dan batuk, tentunya hindari ya. Nah, jadi diminum air rebusannya saja. Baiklah, nah mungkin saya rasa jelas ya untuk kalian semua para subscriber yang saya hormati dan juga cintai. Jangan lupa share video kali ini agar yang tidak tahu menjadi tahu tentunya. Salam sehat selalu untuk keluarga Anda di rumah. Terima kasih dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kemurahan rezeki tentunya. Jangan lupa juga tekan tombol like-nya jika dirasa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.